að kynna hérna þrjá bjóra. Við erum með Þorra Þræl sem var nýr bjór hjá okkur í ár og kom á Þorranum og svona extra bresku stíl, extra special bitter og þar erum við að leika okkur svolítið að nota brest hráefni alla leið og Baldur Kárason bruggmeistarinn okkar fór svona svolítið ótrúlegar slóðir þarna og þetta er held ég fyrsti íslenski bitterbjórinn sem við framleiddum. Svo erum við með páskabjór frá okkur, páskabopp, bjór sem kemur núna í þriðja skiptið. Þannig erum við að tala þýskan bjórstíl frá Einbeck í Þýskalandi og svona, til eru svona þessum hefðbundnu boppbjórum en í sterkari kantinum, 6,7%. Og hefur verið gríðarlega vinsæll og skorað hátt á svona bragðprófunum. Og svo erum við með frá fyrirtækinu Einstök, þar erum við með Toasted Porter, svona golfbikarsvartan bjór og Einstök er sem sagt verkefni sem er í eigu Bandaríkjamanna. Þeir eru í útflutningi til Bretlands og Bandaríkjanna aðalega en eru einnig að skoða núna fleiri markaði. Ég held að þetta sé orðið svona stærsti bjór útflutjandi á landinu, þetta Einstök verkefni. Og þessi, við erum með þennan Toasted Porter núna. Það eru þessi koni fjórir bjórar í línunni, í Einstök línunni. Þannig að þetta er svona það sem við erum með að smakka í dag.